أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, zordi nou pou fer Soura Al-Baqarah, aya 1 a 5. Mo ankouraz zot ki zot pran enn Koran e pran bann not pou zot konpran bann mesaz d'Allah pli kler. Inshallah, nou pou koumanse Soura Al-Baqarah, aya nimero 1. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, nou apel li Houroufe Muqatta'at. Pena explikasion literal, me li montre le mirak dan le Koran, ki personn pa kapav kree enn kiksoz parey. Dan tou bann liv ki nou gete, nou pena enn kiksoz ki parey. Nou pena enn alfabe ki koumanse parey kouma enn parti de bann soura koumanse. Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, li konn so signifikasion. Personn pa kone. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sa se le liv, li pena okenn dout. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala inn revel sa liv la. Kan nou krwar dan le Koran, nou bizin krwar li 100%. Lerla nou pou gagn, lerla Allah pou anvway so benediksion. Se enn liv ki pena okenn dout. Non pli nou pran enn ti bout, nou pratik inpe e nou rezet bann lezot parski nou pa kapav pratike, nou pa le fer lezefor. Nou bizin kapav pratik 100% ki Allah pe dir. هدى للمتقين. Sa liv la, li enn gidans pou bann ki ena taqwa. Muttaqin, ki vedir muttaqin? Vedir taqwa. Taqwa vedir lafreyer d'Allah. Ena konsians ki Allah, li existe, nou trouv li dan tou kiksoz ki nou pe fer. Kan nou ena taqwa, nou per so pinision e nou fer tou seki Allah inn dir nou fer. Taqwa, se enn semin ki amenn nou ver le sikse. E ki le sikse ete, se obtenir le paradi. Sa nou sikse. Tou bann mizilman, nou bizin fer zefor pou le sikse de Akhira, ki vedir le paradi, le Jannah. Nou pou aprann ki bann ki ena taqwa dan bann verse swivan. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Savedir li aksepte, tou bann seki ena taqwa ki ariv zot, zot aksepte. Kan kikenn ena taqwa avek Allah, ki ariv li? Li gagn lape. Li pou dir Allah kone ki li pe pase. Li pou gagn pasians, parski li kone ena enn rekonpans ki li pou gagne. Me kan kikenn pena taqwa, ki pou ariv li? Li pou ankoler avek limem. Li pou dir, kifer mo bizin pas ladan? Li gagn plis problem. Sa pou afekte li moralman e zame li pou trouv lape. Bann seki ena taqwa, zot aksepte ki Allah pe get zot, Allah ki pe fer tou pou zot, ki pe fer tou pou li. Aksepte linvizib. والذين يؤمنون بالغيب. بالغيب vedir invizib. Ki vedir invizib la, se bann kiksoz ki Allah, ki nou pa trouve. Se Allah inn kre anz, Allah inn kre Jannah, Allah inn kre lanfer, Allah inn kre so tronn. Limem nou pa'nn trouv li, me nou aksepte ki ena tousala. Se bann dimoun ki ena taqwa ki aksepte tousala. Tandi ki ena enn lot kalite invizib, par exanp, ena kiksoz ki pe pase deor, me si nou andan nou lakaz, nou pa pe trouve. Me si nou fer enn zefor, nou sorti deor, nou trouv li. Ena de kalite invizib. Me sa invizib la, nou kapav trouve. Me sa invizib ki Allah pe dir unseen, ki nou pa trouve la, se bann dimoun ki ena taqwa ki aksepte tousala. Kifer li inportan nou krwar dan linvizib, bann kiksoz ki nou pa trouve Allah inn mansione dan Lekoran e osi le hadis? Se parski li fer nou ena enn signifikasion dan nou lavi. Imazinn nou pa ti kone ki pe ariv nou apre ki nou intikal. Allah inn anvway tou kom enn gid dan Lekoran, parski nou lespri pa kapav imazinn odela. Nou lespri pa kapav imazinn seki Allah inn kree. Imazinn bien, Allah inn kre nou pou nou fer so ibadat, savedir fer so namaz, fer so Koran, fer tou bann kiksoz ki li'nn dir nou fer, so bann lalwa, tousala se bann ibadat, e kan nou fini, nou pou retourn ver li. Li, li pou rekonpans nou pou eternel. Hein, li pou rekonpans nou tou bann aksion ki nou'nn fer pou nou res enn lavi eternel dan leakhira. Li bien inportan ki nou aksepte ki Allah inn anvway Lekoran sur le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski wahi, revelasion, se osi invizib, nou pa trouve. Nou pa'nn trouve, me Allah pe dir nou, e tousala, li ena enn signifikasion. Si pa ti ena wahi, nou pa ti pou ena enn Koran. Li make sense, li ena enn signifikasion. Wa yuqimuna salata. Qiyam, ki vedir qiyam? Qiyamul layl, qiyam vedir etabli. Savedir Allah pa pe dir nou fer zis namaz, Allah pe dir nou etabli nou namaz. Etabli nou namaz, li inklir wouzou, nou lintansion, e si nou regilie, se bann ler namaz ki nou fer nou namaz, tousala, Allah inn dir nou, nou bizin etabli nou namaz. Par exanp, si nou fer wouzou, nou bizin fer wouzou parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou fer. Kan nou fer lintansion pou nou fer namaz, nou bizin fer lintansion nou pe fer plezir d'Allah e pa plezir personn. Nou fer nou namaz regilie, nou fer nou namaz dan ler, nou pa swazir ki namaz nou pou fer. Se tou pou fer plezir Allah, pou li aksepte nou namaz, pou nou kapav etabli nou namaz. Ti ena enn hadis ki ena enn dimoun ti vinn fer namaz dan lemasjid. Kan li'nn fini fer so namaz, li al fer salam Leprofet. Li dir Leprofet, li fer salam Leprofet. Leprofet dir li, "Irji fasalli fala tuswali." Savedir retourne, al refer to namaz. Li retourne, li al fer so namaz, apre li retourn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Trwa fwa Leprofet inn retourn li. Kan li retourne trwaziem fwa, li dir, "Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo pa konn fer le namaz, dir mwa kouma mo bizin fer." Leprofet dir li, "Kan to fer roukou, to pa leve tan ki to pa stab. E kan to fer le sijda, pa lev to latet tan ki to pa stab." Savedir nou bizin pran tou nou letan. Pa leve, bese vit, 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 fini fer namaz. Kouma nou al dan sijda, nou leve, e kouma nou fer nou roukou, nou leve pou al fer enn sijda. Savedir nou bizin pran letan, nou bizin kone ki nou pe demann Allah, ki nou pe dir avek Allah, e nou reflekte seki nou pe dir Allah. Donk, bann seki ena taqwa, se sa fason la ki zot fer namaz kouma Leprofet inn ansegn li. Kifer? Parski zot kone sa pou protez zot kont lanfer, Allah pou rekonpans zot. ومما رزقناهم ينفقون. E de seki Allah inn donn zot, zot depanse. Allah ki'nn donn zot, inn donn zot rizq. Rizq ki vedir se bann nesesite. Tou bann nesesite ki Allah inn donn nou an term de larzan, konesans, lasante, lafami, tou seki Allah inn donn nou, zot depans dan lesemin Allah. Par exanp, enn konesans ki Allah inn donn nou dan Lekoran, donn nou konesans Koran, ninport ki tigit konesans, enn bon konesans, nou partaz li avek lezot, lezot pou gagn fasilite, mem bann konesans de lavi, si enn bon konesans, nou partaz li avek bann lezot dimoun, e sa pou fer enn fasilite enn dimoun, dimoun la pou trouv enn fasilite ladan, Allah pou rekonpans nou. E nou larzan, nou bizin depans dan zakat pou bann pov, pou bann fami ki ena problem. Enn misie, li oblize depans lor so fami finansierman, e enn madam, li bizin donn so letan pou so lafami. Se tou sa, se fer ibadat Allah. Tou sa, se depans dan lesemin d'Allah. Sa se bann dimoun ki ena taqwa, ena lafreyer d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe sorti pou al lager, Omar radiyallahu anh ti pe amenn tou so bann kiksoz pou donn Profet pou kapav ede, pou zot kapav plan kouma pou zot bann bezwin. Donk, li dir, zordi mo pou al donn plis ki Abu Bakr Siddiq, enn konpagnon de nou Profet ki bien pros avek li. Letan li ariv kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li trouv Abu Bakr inn amenn plis ki li. E tou seki li'nn amene, antou, li pe trouve ki tou, li'nn amenn plis ki seki li, li ti pe panse pou amene. E seki li'nn amene. E par exanp la, sa hadis la, nou trouve kouma bann sahaba ti zenere kan lokazion ti bien neseser. Me aster dan nou lavi, li diferan. Nou pena pou al lager parski bann lezot fini donn nou enn relizion ki stab. Me ena bann lokazion ki nou bizin partisipe kan nou partaz nou ledikasion din, kan nou ed bann pov, bann masjid, bann madrasa, nou kapav, kot nou kapav, nou bizin ede dan lesemin Allah. Mem nou letan, nou kouraz, nou konesans, tou sa, se bann partaz seki nou ena, ki Allah inn donn nou dan so semin. Aster, fode pa ki nou depans dan kiksoz ki pa neseser. E fode pa ki nou depans, e fode pa ki nou pa depanse osi. Nou bizin modere e nou bizin ena, Allah inn donn nou intelizans, nou bizin servi nou lintelizans pou nou fer sa bann desizion la. Aya nimero 4. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Bann seki ena taqwa, zot osi aksepte seki Allah inn revele lor Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e bann seki Allah inn revele avan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann skriptir ki Allah inn anvwaye avan, se kom le Torah, le Zabour, Injil, tou sa bann liv la, nou, nou pa'nn trouve, me Allah inn mansione dan le Koran. Donk, nou bizin aksepte. Osi, seki ena taqwa, zot believe, zot krwar dan le dernie zour. وبالآخرة هم يوقنون. Zot krwar, zot aksepte dan le dernie zour, vedir le moman ki zot inn intikal, ziska Allah pou rekonpans zot dan axira. Sa inklir dan tou bann kiksoz ki nou pou pase dan kabar, bann kestion ki pou demann nou dan nou kabar, tronpet pou soufle, nou pou travers lepon Sira, labalans ki Allah pou servi pou mezir nou aksion e bann rekonpans, e le Jannah e le lanfer. Tou sa Allah inn montre, inn dir nou dan le Koran, nou bizin aksepte. E bann yuqinun, ki vedir, se bann dimoun ki aksepte fermman. Savedir zot aksepte konpletman. Se bann ki ena taqwa. Aya nimero 5. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Nou rapel kan nou ti fer soura Al-Fatiha, nou ti pe demann dwa Allah ki li gid nou dan le drwa semin. E dan sa verse la, Allah pe dir nou, seki ena taqwa, se zot ki inn gide, se zot ki inn gide e zot bann muflihun. Ki vedir bann muflihun? Se parey kom enn dimoun ki li travay dan le san, li prepar so later, li sem so lagrin, li aroz li, e li kontigne okip li ziska ki li grandi e li gagn so fri. Donk, li gagn enn sikse kan li gagn bann fri. Sikse nou gagne kan nou fer zefor. Me pli gran sikse, se kan nou finn rant dan leparadi. Lor later, nou bizin fer hard work. Ena sikse, me par exanp, nou ena enn lakaz, zoli loto, boukou zanfan, me tou sa li tanporer. Se paradi ki li permanan. Nou pou erit eternelman. Tou kiksoz ki ena lor later, se tou tanporer. Tou bann sikse, li tanporer. Donk, nou demann Allah dwa ki li fer nou vinn bann muflihun, seki ena sikse dan le axira, seki ena sikse ki li al dan Jannah, inshallah. Amin. Inshallah, dan nou prosin video, nou pou get bann ki dimoun, lasemenn prosenn, inshallah, nou pou aprann bann dimoun ki pena taqwa kouma zot ete e ki Allah pou deside pou zot. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.